Masapen in sopite ho, tunia hi vangphat umtah in nungah Lalpaljo Sanate ahin, chule tuchung camp a hi NRC a hi huhhingna camp a ama jong lasa hung pang ahin. Hiche a hi Evangelist Lenthom ahin, chule Evangelist John Mao, amani hi speaker hina, chule camp director hi Evangelist Paoneo ahin, artist le nungah Lalpaljo tuchunga hung uvin, camp jong nom kasa in. Chuna bana tuni nikho hi achaini jong ahitan. Chea chu nungah Lalpaljo hi igam sung inam sung uva dinga jong lasa minthang tah khat ahin. Ahelou behseh jong aumpon, chea chu tunia hi Pathen in tabang a phat hoitah in gonpeh u ta lhon a hi chang khat chang ni kaga doh nom in. Hia chu chomcha kahin kihoupi ding ahin tin. Amasapen hin introduce kibol hih jongle, pangpi a hetdoh ahitai na. Tutua hi hoilai mun a na um a, koi koi toh in a na um am ti hi chomcha khat hin seipeh masa chun kipah um inte. San phun iti ding a ngainom lou jong um in, Lamka ti ding ahi ti loi um in na. Lamka khopi sunga Hmarveng a ka um uvin, kapa toh chapang thum ka vekol in, kabon uva chu mi nga ka um hi tua. Kipah um lheh jing e. Tuchung hi chulai mun a camp a artist lasa dinga kahin vai uva hi, ahilouleh nang nasop ngam ahilouleh gamla behseh in kangap cheh e nati am, ahilouleh itobang lunggel nanei am chulai tah chu? Ibui jeh uva hi Manipur ihung bui chu na, ihung bui nunga hi program jong kanei be tapon, ajeh chu cancel soh kei in, chulai Kangpokpi a jong hi kana nei in, ahivang a chu ibui jeh a cancel. Abana lampi ipi ham hung hahsa ta na, chulang phai lang iche thei talou phat a chu. Hichun program hi kanei be tapon. Mizoram a kaga um a chu program tahtah kanei kit. Kahung kile kit in tua hi Lamka a ka um le recording, shooting ima ho chu kanei jeh bana, program neo neo jong chu um na, ahivang a hitia hi camp crusade a kimanchah chu ka first time ahin, abana ni hung chi gogo in eihin phone a chu ka lhagao langa chu ka thanom val a mun a ka um nom. Ahivang a lampi ga che ding ho chu ka gel le ka ngap lou na, kei ka dammo toh gari sot tah a ga tou ding chu jong chu lampi anop lou thu in chu kija hi chu o. Ka hopul mama in, ahivang in Pathen thu ahi phot le thi ding hi jong le Pathen in kot eihonpeh a, alenggam natong dinga eidei nalai le ipi dia ka che da ding ham na. Sukhang san in. Chun nangho jong le isah tah hita artist tamtah lah a kei in hung geldoh hi ka kipah lheh jeng in. Chun Pathen sunga ka hung kalson na Pathen in damsel in eipui tung in. Program jong achai na tobang hung hita na. Pathen in eipui na toh chulai ka hung hi ka kipah uva. Kipah um lheh jing e na. Artist lasa minthang ahilouleh gospel artist ho hi abang khat loi hi mun gamla a min akou ji ding le hin, tha chu thanom jiuvin, ahivang in ngap lalna anei jiuvin na. Bang khat loi ache ji pouvin. Tutung hin amun le mol hi kikap hon le jong le thanom tah a chulanga, nang jong ministry neocha nabol na. Hitobang chu nabol ahin. Chate naote na vetkol ding ahin. Ahivang in chuchu nan dalha a, ngailutna neitah a nung hi. Hiche hi, ihilna thei tah in jong kamu na. Hijong, ichan geiya, lungnan geiya la nahung na chunga hi kei jong kipah e. Hichu neo kaga sei be hi in tin na. Ahile, tuchung nahung na hi, gal inei uva pat cha hi, veijat chan na hitam, chulang line nan lhon na hi na. The first time, the first time. Oh. Ahile, nalunga nagel le, nahung a experience natoh mong mong hi chan geiya lampi hahsa sa. Kagel, mi nasei sanga nom kasah jo. Oh. Ipi ham, hah chu hahsa tho na, kahin vlog phei chu, o, kei jong mi kamtam kahi na. Ka channel a ding kakoi tup nom na mong mong in. Kati a jeh chu, itai kimanchah thei lou mi jong hung lhung thei na. Ta chu mantam kasei ten ka channel a ka kikoi mong mong ti kati a kahin vlog hin tin ka lam lam jing u na het. Gari chu kiching jing chu o, ka phone jong chu hita hita kiti khat in vet thei jong ahi dem. Editing ka ga bol le ka nui jong jai in. Ahivanga chu asei dan lom lom sanga nom kasa. Apa ina kipa me. Pathen jal a hangsan tah a hung ahi. Damsel in hung lhung uvin. Hung lhung uvin jong chun lheh diu kahe thou in na. Ahivangin nilhah a pat sen i kiman khom uvin na. Tuni sen gei hin i kimanna sung uva jong hin nom kasa in. La nasah seh jongle ken jong ka ngainom mong mong in tuchung na la sah mong mong hi. Adang dang a jong chu ngai nante na. Jongle tuchung a hi hoitah a i kimanna khom khat ahi jeh a chu na. Ken jong hoitah in kahe. Na la sah dan ho jong ngai kasa in jongle. Hoi jong ahoi thei in lhagao lang ngan beh ahi na. Ahi ti hile. Langkhat a i gel le chun, na lalna jong um intin, na cholna jong um ding ahi. Ahivangin chun nang jong, ngailutna jal a thil na pan jeh in, tuchan gei in la ijat ho na sadoh tan na. Tuchan gei a la nan sadoh mong mong hi. I camp sunga na. Ijat mong mong hi ta. Ke hi ta po. Nikhat na hi at least five, four, five na. Iti hi ja. Tam tho tante. Chuchun i Tua nasei chu, ka kipah e na, Pathen jal ahi. Lasa them tamtah i um u chu i society a, eiho Hmar lang, le Vaiphei Simte Thadou na, tam val val ei vanga chu. Chi bol a chun, ali, ahan pen kahi dita chu tua hi, 40 years kalhin dita na. Ei vanga tuni chan geiya Pathen in ei manchah nom nalai, kei jong loupi kasa in, ka kipah lheh jing in. Abana, nidang a chu, min lasa ding ngai kou le, kasa toh jing chu. Tua chu, ka lasa ho hi, Ipi ham, agilna kahet cheh cheh in. Angai hon, aga ngai a. Kuki pa um e, angai e ti a kichai ding kanop talou chu. Hijeh a chu, kasa ding un si le, sharing neocha cha, chomcha cha kabol hi na. Chi hi, Pathen na, ka lasahna, katohna bana. Ipi ham, kana toh hi, kasu hen lang, Ka lasah a konin mi in, lhagao langa machalna kipana tha mi khat beh in nei hen lang ti ka nop val jeh a, ka sei ji ji, nangho jong nei khop mai thei u na. Ka kipah lam ji ei vanga chu, ipi ham phat se a hung di jong hilou na, abana chilai camp sunga um ho jong hi. Pasal ahi vanga chu pasal jou lou chu na, pasal jou lou na tam jeh a. Lhagao langa kati. Hijeh a chu, phat chom ka ngai va ding tin, sei ji in. Hichu chu hijeh a nanghon jong deisah tah in hung ti mu pi. Ka kipah in. Ka hophu lheh vanga amun ka hung lhung phat in nom kasa in. Nom kasa in abana. Neh le chah jong atui in. Ka gihna jong chu friend tah a kisei le. Ka ga vet nilhah a chu nai nai ka lup ding a ka kiti chu. Nom ka, ka hophu na. Aneo toh. Ipi ham bedsheet jong chu aneo toh ta ve kati hitai, kei kati pen ha ding dan ka um na. Ei vanga ka gel le, o Jesu Christa bon. Gan in a apeng in. Gan in chu anamset ding ta. Chun ni ek ta na. Ta chu, ka Pakai Jesu Christa bon hitia chu. Kei lupna jong a um in, pon jong a um in, kangkal jong a um in. Na, kati in, nung sel in ka ga lup le, ka imut nom dan dan chu ei chun abana. Neh le chah jong tui mong mong ka bu neh tam dan in malcha pom ka. Jingkah nilhah malcha pom ka neh, viewers ho ka malcha du ta. Lai a hi malcha phung um in tin nom man. Hiti chun i mihem hi na i imut nomna ho jong. Ima jouse lunggel. Ahi in i lunggel ati a Pathen na kipana lungmonna i nei le. Hoilai ki um jong ki lungmong. Tu hin lai mun a hin kei thil ma an hi hin. I ti ham khat in Pathen in ka hinna ladoh le thi ding hi jong le. Jesu mina martyr sah dinga hung hi na. Hiti chun. Nom kasa, kipah lam hiu vin. Ho jong. Kipah um lheh jing e. Ti chu, chulai mun a hung lut hi, agel le chun. Mihem hina jal a chu, ipi ham, ga vet ding a chu na. Lunglel jong um tho ding na. Ei vang a chu. Kei ka hung lut na jong chu kei chun pura building ipi pi ham khat na, tulai hi-fi tah a i expect na khat kinei chu rehab center mun chom chom i chi jong le, keiho Lamka langa jong tam chu chapel ho jong anei building smart tah a na, tu in ho jong. Lai ka hung lhun le a be to si ko pen na lang lang ko he nam. Hiche a chu ka phone na kan nei ta chu. O hi pi hi bang lom lom a go go jong ka gel. Hi bang lom lom a lhagao mangthai ding, tahsa mangthai ding, a thi ding sa ho a kou khom a, a buipi a neh le chah ding, a umna ding ima jouse. A thei toh a ngailutna nei a, a thilbol ka mu phat na. Kei ka jachat ta chu. Pathen natong ka kiti vang a ken ka phan ai sai pon na. Ka ti in go go viewers ho jong ka sei nom in chilai center hi gel kho u ti, i mihem chanpi ho a mangthai ding na, ju le sa drugs in a neh chai ding, a neh thigam ding ta ho hi, gollhang chapang hon a pui uva chilai mun a hi, tahsa lhagao ana a vah uva a vetkol u hi. Hijeh chun i thei top in taona a kithopi thei, kithopi u tin, ahi thei le anchang pe thei in pe u ti, me man ding pe thei in pe u ti, tongkhom u ti ti hi, viewers ho koma ka ga sei pai pai. Nge, kipa uve na. Tuchung hi ken jong kan vet dan hin, nangho speaker team ho jong na. Amun le amul chu hi nge, chung ben koi te di bang le. Akiman dan ho na. Chule i neh khomna ho, i kihou khomna ho, discussion i bolna ho na, i kikhop khomna ho hi. Ka vet dan a hin ho jong hi lungkim tho hi nete. Lungkim. Ya hi ken jong ka la tho hi ta na. Lungkim. Ajeh chu nangho ka vet na hi jong le, koi ha, themkhat, kiphat lam behseh kiti na. Imacha sei ngam lou jong um behseh lou na. Um lou e. Aboi jong le chat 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 tia na. I sei jing thei u hi. Keiho a dinga jong na. Kipana khat ahi. Anopna khat ahi chu hi na. Mi bang khat loi chu. Ima jong sei lou ai bang aning lang khat na. Ipi ham khat na. Sei jong um da ji lou hi chu tabang hi na. Ha. Kei chu kahi na mong mong kahi chu mi frank na. Thil im um lou. He nang pa chu, na um dan chu, adih poi. Ui, nang pa chu ka star pal ka koi ka sa ba na. Ipi ham khat na, mi kipana ding chilai enjoy jong chu ka la sa di ko na. Ipi ha. Pasal khat tehse pu tabang ta chu, gollhang ati pa chu. Ka nui ja val a hung lam le na, a um chan ho jong chu ka nui. Nang pa hi ka star val ka tin di. Tabang a chu, adih lou na, he na tou dan dih poi na. Ngailutna i kihil tu hi, kivet dan a, kiseisetna hilou. Chu nom jo chu. Chu ni chu, kei chu ka du ahi o ka ti a, ka sei jing frank ta a, vohsa ka neh lou ahi o ka ti jing frank ta a na. Ta chu, i kiseiset tu sanga, i, ta hi face to face a, i kihil tu a, i kipol khom val na. Ka dei dan ta a ka um chu. Kipa um lheh jing e na. Hichen chu neo khat, camp chung sanga ka ga doh nom ahin na. Tua hi, nungah Lalpaljo hi, i het ma bang uva chu, Pathen in damna pi le, ai ni, kan dei ni khu na. Kan dei ni khu, 40 years, in na ding ahi ta in. Hijeh chu, tutua dinga jong, damsung uva dinga, la sala dinga jong, sei ma banga chu, ahenpen jong ahi ta na. Ka ministry jong kum 20 lhin kum. Ministry abol jong hi, la an sah pan a pat sa. Pathen la an sah pan a pat sa hi kum 20 na, hung lhin na ding ahi tai. Tin chu ni kipapi uvin. Ti jong le, mabana hi, ka ga doh nom hi, mi abang khat loi hi, la an sah a, ahung hil lai ta le, mi sinei ja ja jing jong hi na. Hijeh chu, nangin ipi lunggel na nei am, ahilou le ipi ti, a kona chu tuchan gei a hi, jinei lou lai a na. 40 years lhing ta dinga, jinei lou a na um hi, ipi lunggel le tup na nei am. Kidang ka sa ba na. Kei le kei jong kidang ka sei. Pathen in eipui dan kidang ahi. I lhasetna a ilah ding le, kana the hi na, ahivanga chu. Mihem hi i life hi i thu hilou chu. Kei jong ka thu hilou. Hallelujah. Praise the Lord. Mihem hin thil ho hi mi koma share i bol lou ama tam ji teng le, i seidoh got ni teng le, i puh lou lou ni teng le, hilou na i mitlhi in i donbut nom ji. Hijeh chun tunia jong hi, sopinu hi, ama hi, alunggel, aneo a patsa, ahinkho thusim ho hi, agel lai le hi. Hijeh chun pu lal khat jong chu hi ding ka tahsan in. Hijeh chun, viewers ho nang het thim ding jong kan ti ni na. Pathen lungsetna eina hel, eideichat jong tamtah aum in. Keiin kadei le kalungset jong ana um in. Ahivanga chu abul a kisei le, ei jong ineo lai inu ipa hung kikhen. Ka naote ka boipi ngai. Abana ka u te nupa hung kikhen kit. Achanu naosen ka boipi hung ngai kit. Chi ho chu ta a kei nung a ji ka nei ti chu. Ka ngam lou na ka thisan in. Ka naoten ipi aneh diu ham, kon asin diu ham. Lekha kon asimsah diu ham. Neh le chah kon aboipi diu ham. Abook ding a uniform ding na. Eiho hi ka gel le. Ka puna in. Kichenpi dinga eina tem ho jong ta chu. Ipi ham ka cancel ji na. Hichun ka hina jouse a ka ministry jong ei support ding. Abana ka naote ka chapang ho jouse ei vekol, ipi ham ei lungsetpi thei ding. Ka nu le pa koma ka kingehsah thei tapon. Ka ji ding pa koma beh ka kingehsah a ka naote ho toh ei lungset thei ding. Pathen ni mipi lhing hi ngal lou ahile, ti a chu lunggel ka nei ahi. Kei bou bou kigel leng, ka naote, ka chate, ton lou leng, sotna ka ji nei ding tai. Ka chate jong nungah gollhang ka na. Amu lou jong ka hi pon. Ahivangin, mihem, apeng apeng ngal tau. Amaho dalha a kei nop tah a um ding chu. Kei chu ka kap jong le, ka lhaset jong le, amaho. Kei chu genthei um jong le, amaho kipah hen. Kei le ka sim thei lou um jong le, amaho beh simsah le, ka lunggel ahin. Taona toh thoh a ta chu Pathen in phatthei eiboh a, eipui tou peh in. Tichun ka hina jouse eihethem ding pasal khat um in na, chuti chun ka hung kingai lhon in. Kei sanga hana han. Pilhing tah hi chu naosen sin a eisim ji. Ka dei, ka ngaichat, ka thilbol jouse, ei kithopi, ei support na. Mai ja ei vang a chu kum 10 ahung kingai lhon, ama jong chu natohna koi jeh a chu. Kei jong ministry chilai phat chun Pathen lungsetna chu Paite lang a jong ka che, ei mi, Thadou lang, Hmar lang, Lusei lang. Nasatah a Pathen in che vang chu hila ka sa hi phatthei aboh a. Program hi kum khat sung hin mun 70 toh mun 100 kikah hi ka lhai hi chu. Chu, keini jong kimuto man ji lou e, Pathen in nahin manchah nalai hi chi chi jing ta e ti na. Eiho Hmar sunga bou na kimanchah lou pau chu, chu ma na kimanchah thei hi Pathen thilbol ahi ti chun, eini i kichen ding ti jong hi na. I thanop nan chi pute, Pathen phatsah ahi lou ahile na, Pathen thu joh in. Ha, manin kimangcha phat ta Pathen nahin man ahi ti ka he thei ahi tia, ole ka tia. Ta chu ka um um na kah chu ama jong chu, Pathen in ahinkho, ahin la in na, thinan eikhen tan. Hiche jou ding chun, hiti hin ka um phot in. Pathen in hiche leiset na ji nei dinga eikoi na eipe in tin, aphal lou a, ana toh dinga, ta chu chapang ho vekol ding eipe mong mong ngai le, eipe hi in tin. Ama thu thu ka hi. Ka khatvei hai jong ka thu hi poi. Tu sana ka dinmun hita ka um jong ka thu hi poi. Aman eipui ka hi in, ama thu thu ka hi poi hi ka um. Ei vanga chu mihem hina a, i dinga tu chan chan la kinei lou ham. Ti khat hi min an ti ti, kinung neo ji ta na. Ti chan ti ding chan. Kipa um lheh jing e, ka chanu Pathen songa tuni chan gei a hi, umang khat ahi in ama hi. Hia chu, ija tauvin, pasal mu lou jong ahi poi. Jinei nom jong le jinei thei jing ahi. Nang khan a sei ding a chi kei lai le. Tua chu achate naote ho auvin. Hia chu, hiche tabang ho hi, i hetthem uva. Tia chu mabana hi ama jong hi. Hitia chu Pathen in jinei dinga jong phasah jong le hung um nam tin ti chu ama lunggel ahi. Jin chun tuni hin viewers ho jousen jong in hetthem diuvin kahin temin ahi. Kipa um lheh jing e nao Parjo. Ipi le Pathen in na lasahna a, ministry na nabolna a, Pathen in napanpi jing hen lang, damsotna nape hen lang, jongle nanga kon in mi tamtah in Pathen loupina hin mu hen lang, semdohna jong nei u hen ti hi, acheina kaga sei hi tin, advance happy birthday kahin bol in a. Thank you. Pathen bol in a. Nangho jong oi de. Kipa um e, kan chu hitante.